Waktu Tuhan bukan waktu kita. Jangan sesali keadaannya. Untuk semua pada waktu Tuhan, tetap setia mengandalkannya. Waktu Tuhan bukan waktu kita. Jangan sesali keadaannya. Untuk semua pada waktu Tuhan, tetap setia mengandalkannya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupiku selalu. Ku yakin, percaya ada waktunya Tuhan. Semua akan indah pada waktunya. Karena itu rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat, supaya Shalom, puji Tuhan. Selamat hari Minggu kepada semua anak Tuhan. Ya, saya percaya anda semua sihat. Ada yang sudah bekerja, ada yang akan mulai bekerja. Apa jua perancangan anda, sentiasa berdoa, ya, cari wajah Tuhan, ya, berada dalam perlindungannya. Amin. Hari ini mari kita lihat firman Tuhan. Ya, hari yang indah. Haleluya. Kasih karunia Tuhan, ya, kasihnya dan rahmatnya sentiasa baru setiap hari. Haleluya. Menumpang kita, menguat kita, ya, refresh, menyegarkan kita sekali lagi. Sentiasa cari wajah Tuhan, sebab dia akan menegak kaki kita, ya, kaki, ya, perjalanan kita di atas fondasi yang benar, yang teguh, yang tidak bisa digoncang. Haleluya. Mari kita lihat firman Tuhan. Sebelum kita melihat dalam firman Tuhan, di dalam firman Tuhan kita dapat melihat satu peristiwa, ya, Tuhan Yesus mendapat satu berita sedih, ya, ketika Yesus sudah melayani di tempat lain. Dia mendapat salah satu saudari yang menghantar utusannya kepada Yesus, mengatakan bahwa sahabat dia yang dia kasih, saudara yang dikasihi, sakit. Saya percaya anda semua sudah tahu, ya, firman apa itu. Itu ada di mana Lazarus sakit. Ketika Yesus mendengar firman, ya, berita itu, lihat tindakan Yesus. Sungguh, ya, ketika kita mendapat satu berita sedih, pasti kita akan mencari jalan agar kita cepat bisa pergi ke situ untuk menjumpai orang itu, agar kita bisa doa, ya, bisa menjadi sembuh secepat mungkin, agar dia bisa diselamatkan. Tapi lihat cara jalan Tuhan, sungguh luar biasa, ya, tidak pernah kita terfikir. Jadi jika mukjizat anda terlambat, jangan kecewa. Sebenarnya di dalam perjalanan, ya, dalam perjalanan, lihat bagaimana Yesus, tindakan Yesus. Haleluya. Mari kita lihat Yohanes 11 ayat 6. Yohanes 11 ayat 6. Ketika Yesus, ya, mari lihat Yohanes 11 ayat 6. Namun setelah didengarnya bahwa Lazarus sakit, ia sengaja tinggal 2 hari lagi di tempat di mana ia berada. Sengaja. Luar biasa. Lihat tindakan Yesus, ya. Kita bisa baca dalam firman Tuhan, ya, dia mengasihi, ya, dia mengasihi. Lihat ayat 5. Yesus memang mengasihi Marta dan kakak dan Lazarus. Tuhan mengasihi mereka adik-beradik. Tapi lihat apa tindakan Yesus. Dia sengaja tinggal di tempat dia melayani. Dia habiskan apa yang harus dia selesaikan
Dan lihat ayat 17 di situ, ketika Yesus pulang sudah 4 hari lewat. Lihat ayat 17, Yohanes 11 ayat 17. Maka ketika Yesus tiba, didapatinya Lazarus telah 4 hari berbaring di dalam kubur. Sudah 4 hari. Ya, kita semua tahu tentang kisah Lazarus, ya, bagaimana Tuhan bangkitkan. Tapi lihat tindakan Yesus. 2 hari lagi dia sengaja, ya, bukan dengan maksud jahat, tapi ya, setiap, ya, kita dapat melihat dalam firman Tuhan, Tuhan mengeliling setiap lorong untuk melakukan kebaikan. Jadi Yesus sengaja 2 hari lambat, itu adalah untuk kebaikan juga. Ya, jalan Tuhan bukan jalan kita. Ya, jalan kita bukan jalan Tuhan. Jalan Tuhan adalah lebih tinggi daripada pemikiran kita. Ya, apa yang kita pikir lebih tinggi, itu yang Tuhan pikirkan. Sebab Dia mau yang terbaik bagi kita semua. Lihat ayat 4, Yohanes 11 ayat 4. Di situ ada jawapan mengapa Yesus memilih untuk sengaja 2 hari lambat. Lihat Yohanes 11 ayat 4. Ketika Yesus mendengar kabar itu, lihat, ia berkata, saat itu juga Yesus telah berkata, ketika Yesus mendengar kabar itu, sakit itu, ia berkata, penyakit itu tidak akan membawa kematian, tetapi akan menyatakan kemuliaan Allah. Sebab oleh penyakit itu anak Allah akan dimuliakan. Luar biasa. Haleluya. Saat Yesus telah mendengar kabar, Yesus telah mengantar firman-Nya. Dia telah letak satu batasnya, dia telah letak satu bentengnya. Dia kata kematian, ya, penyakit itu tidak akan membawa kematian, tetapi akan menyatakan kemuliaan Allah. Tetapi akan menyatakan kemuliaan, sebab oleh penyakit itu anak Allah akan dimuliakan. Haleluya. Ya, bila kita lihat, seperti saya katakan tadi, saat kita mau mukjizat itu terjadi pada saat itu, jika tidak terjadi, percaya itu dalam perjalanan. Sebab itu yang akan Tuhan lakukan. Tuhan akan dimuliakan. Dengan bibir anda akan muliakan. Dengan situasi sekeliling, orang akan berkata, tidak kira apa orang kata, saat Tuhan telah lakukan mukjizat itu, setiap mulut, ya, setiap bibir yang mengatai anda akan mula tercengeng, akan mula terkejut. Kemuliaan Tuhan bersinar di dalam kehidupan anda. Haleluya. Itu adalah berkat bagi anak Tuhan semua. Saat mari kita lihat, ya, ketika Yesus berada di dunia, ketika Yesus lahir ke dunia, ya, dengar sekali lagi, ketika Yesus lahir ke dunia, emas, kemenyan, mur, semua, ya, yang mahal-mahal, yang bernilai-nilai, Tuhan Yesus telah memilikinya. Ya, Tuhan Yesus telah memilikinya. Ketika Yesus selepas dia berdoa 40 hari puasa, ya, si iblis mempersembahkan harta dunia. Dia ingin Tuhan Yesus ke bawah kakinya. Tapi Yesus bagaimana? Dengan firman-Nya dia kalahkan si iblis. Ketika, lihat sekali lagi, ya, lihat, cuba dengar baik-baik, ya. Apa yang iblis cuba tawarkan pada Tuhan Yesus telah memilikinya. Amin. Sebelum si iblis tawarkan kemewahan duniawi, Tuhan Yesus telah memiliki itu. Tuhan Yesus telah memiliki segala harta itu. Mari kita lihat firman Tuhan. Ya, mari kita lihat firman Tuhan. Firman Tuhan akan memberitahu segala kebenaran. Ya, di mana ada kebenaran di situ, ya, ada kemerdekaan. Haleluya. Bila anda tahu kebenaran, anda ada kemerdekaan. Mari kita lihat Matius 2 ayat 11. Matius 2
Ayat 11. Maka masuklah mereka ke dalam rumah itu dan melihat anak itu bersama Maria ibunya. Lalu sujud menyembah siapa? Menyembah dia. Mereka pun membuka tempat harta bendanya dan mempersembahkan persembahan kepadanya, yaitu emas, kemenyan dan murni. Haleluya. Ketika saat Yesus dilahir sebagai anak manusia, ketika Tuhan yang Maha Besar didatang ke bumi sebagai anak manusia, sebagai ketika Yesus, waktu Yesus bayi, orang besar, orang-orang besar, orang kaya, mereka mempunyai harta, mereka mempersembahkan, mereka menyembah dia. Lihat yang pertama, mereka sujud menyembah dia. Pertama mereka menyembah dia. Ketika iblis berkata pada Yesus, jika kamu menyembah saya akan memberi segala kemewahan dunia. Sebelum itu Tuhan, manusia segala, orang kaya, 3 orang kaya ini telah datang menyembah Tuhan Yesus ketika Yesus masih bayi dan mempersembahkan harta yang bernilai. Itu menunjukkan apa? Yesus memiliki segalanya. Saat Yesus telah datang ke bumi, dia adalah Tuhan segala Tuhan, Raja segala Raja. Haleluya. Tiada siapa pun bisa goncangkan dia. Kenapa dia datang sebagai manusia? Itu yang amat penting. Sebab hanya seorang manusia dengan darah yang kudus bisa bebaskan manusia yang lain. Yesus datang ke dalam daging Allah, firman Tuhan. Kita dapat melihat dalam firman Tuhan, firman itu menjadi daging. Tanpa tumpah darah tidak ada keselamatan. Tuhan Yesus memilih untuk menjadi manusia seperti kita. Tuhan Yesus merendah dirinya menjadi manusia biasa seperti kita, tetapi dalam dia 100% Tuhan dan 100% manusia juga. Dia meletak segala kekuasaannya ke tepi dan dia harus memakai. Lihat Yesus juga, waktu Yesus menyembuh orang itu, perkataan Yesus, mengikut imanmu. Mengikut imanmu. Orang itu percaya bahwa Tuhan Yesus bisa sembuhkan. Iman mereka pada Tuhan Yesus mengikut. Saat itu baru Yesus menggunakan kuasa yang luar biasa, kuasa ilahi. Haleluya. Kuasa menyelamatkan. Haleluya. Sama seperti itu juga. Amen. Saat kita percaya pada Tuhan, kita tidak akan dipermalukan. Mari kita lihat firman Tuhan yang seterusnya. Sungguh jadikan firman Tuhan berkuasa di dalam hidupmu. Jadikan firman Tuhan bertakhta dalam hidupmu. Jadikan firman Tuhan satu fondasi, harap tuju bagi setiap perjalananmu. Haleluya. Lihat dalam firman Tuhan, Ulangan 6 ayat 7. Lihat di sini bagaimana Tuhan mengajar agar Anda dan anak family Anda menjadi luar biasa, menjadi kuat di dalam. Haleluya. Mari kita lihat firman Tuhan. Ulangan 6 ayat 7. Haruslah engkau mengajarnya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Ulangan 6 ayat 7. Yesus mau kita sentiasa lihat firman Tuhan, bagaimana firman Tuhan mengajar ketika berulang sentiasa. Saat kita memberitakan saat kita membicara di depan anak, secara anak-anak mendengar. Firman Tuhan tidak kata dulu pegang anak dulu dan biar anak itu mendengar, tapi firman Tuhan berkata, saat engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun.
Waktu perjalanan juga, kemana engkau mau pergi cuti-cuti juga tak apa. Dalam perjalanan cuti, mau pergi kemana-mana. Waktu pergi, ya, hantar anak ke sekolah. Waktu anda lihat ya bagaimana firman Tuhan ini sungguh luar biasa. Saat anda menabur, saat anda menabur, ya, anda akan tuai. Perkataan itu juga menguatkan diri anda sendiri. Anda menguatkan anak, anda menguatkan orang lain. Firman itu juga menguatkan diri anda sendiri. Haleluya. Jadi sangat berkuasa firman Tuhan. Ya, bila kita lihat firman Tuhan dalam Ibrani 6 ayat 12. Ibrani 4, Ibrani 4 ayat 12. Lihat apa firman Tuhan berkata. Sebab firman Tuhan hidup dan kuat. Firman Tuhan itu, ya, firman sebab firman Allah hidup dan kuat. Haleluya. Sebab firman Allah hidup dan kuat dan lebih tajam daripada pedang bermata dua manapun, yang menusuk amat dalam sampai memisahkan jiwa dan roh, sendi-sendi dan sumsum, yang sanggup membedakan pertimbangan dan pikiran hati kita. Ia sanggup membedakan pertimbangan dan pikiran hati kita. Firman Tuhan. Haleluya. Ia dapat memisah, lebih tajam daripada segala, hidup dan kuat dan lebih tajam daripada pedang bermata dua. Firman Tuhan. Bila anda bangun, bila anda duduk, bila anda berbaring, bila anda dalam perjalanan, sebutkan firman Tuhan. Di sini saya ingin nyatakan, biar ada perilaku dan sifat memuji Tuhan sentiasa. Ini yang amat penting sebagai anak Kristus. Sebagai anak Kristus, sentiasa ada perilaku atau sifat memuji Tuhan sentiasa. Haleluya. Minta maaf saya tidak beritahu hari ini judulnya apa. Judulnya adalah pada hari ini, jalan Tuhan adalah sempurna dan waktunya tepat. Haleluya. Jalan Tuhan adalah sempurna dan waktunya adalah tepat. Haleluya. Jalan Tuhan sungguh sempurna dan waktunya sentiasa tepat dalam hidup kita. Setiap yang percaya pada nama Tuhan, pada Tuhan Yesus Kristus, jalannya sempurna. Haleluya. Dan waktunya tepat pada saatnya. Sama seperti Tuhan Yesus telah bangkitkan Lazarus selepas sempari untuk menyatakan kemuliaan Allah. Dan anak Tuhan juga diperbenarkan. Haleluya. Kematian itu tidak membawa, penyakit itu tidak membawa kematian. Sama seperti jika saya beri satu contoh. Tahun depan anak saya akan pergi belajar. Dia anak kecil saya, anak sulung Joy, anak Joy Christine. Tahun depan dia akan mulai belajar. Dekat dengan perumahan saya ada taska anak kecil. Ada taska kecil. Jika mengikut pemikiran saya, jika mengikut pertimbangan saya, tempat itu amat mudah, dekat dengan rumah. Agar istri saya bisa pergi menjemput. Jika itu adalah kehendak Tuhan, itu yang amat penting. Jika itu adalah kehendak Tuhan, Tuhan akan pasti buka jalan bagi kita. Ya, kita ada pengetahuan. Orang bisa kata cepat. Lihat Tuhan Yesus, walaupun dia lambat, tapi dia menyatakan kemuliaan. Orang bisa kata cepat agar bisa dapat tempat. Itu adalah salah satu sifat manusia. Dan itu juga bisa jadi betul. Ya, cepat agar bisa dapat tempat. Namun kadang-kala Tuhan tidak mau kita terlalu cepat. Jika kita terlalu cepat, sentiasa cepat, kita selalu akan melakukan segalanya dalam kekuatan kita sendiri. Kita akan lupai Tuhan. Haleluya. Jadi untuk sebentar berhenti. Stop. Berhenti sebentar. Pikirkan Tuhan, adakah ini tempat harus saya antar anak saya pergi?
Adakah ada pintu? Jika ini adalah tempat harus anak saya pergi, buka pintunya. Segala pintu yang harus dibuka, buka itu. Haleluya. Itu adalah pertanda bahawa ini adalah tempat bagi anakku untuk belajar. Tuhan akan permudahkan setiap jalannya. Haleluya. Iblis bisa datang untuk menghalang. Walaupun dia halang, mungkin berkat itu bisa datang ke dalam tangan anda, tapi berkat itu terlepas kerana bisa kita katakan kecuaian, ya, atau tipu muslihat orang. Tapi lihat firman Tuhan apa kata. Ini adalah, ya, sebelum saya tutup firman Tuhan, inilah, saya harap anda semua diberkati. Ini adalah firman Tuhan. Ini apa yang Tuhan katakan kepada anak yang percaya padanya. Ya, mari kita lihat. Ini adalah berkat. Tuhan telah janjikan berkat ini kepada setiap anak Tuhan yang percaya pada dia. Mari kita lihat Ulangan 28 ayat 7 dan 8. Ulangan 28 ayat 7 dan ayat 8. Tuhan akan membiar musuhmu maju berperang melawan engkau, terpukul kalah olehmu. Bersatu jalan mereka akan menyerangi engkau, tetapi bertujuh jalan mereka akan lari di depanmu. Tuhan akan memerintah berkat ke atasmu, di dalam lumbungmu, di dalam segala usahamu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Haleluya. Saya percaya anda diberkati. Cari wajah Tuhan. Apa jua, ya, perancangan anda, usaha anda, letak di hadapan Tuhan. Tuhan akan memerintah berkat ke atas lumbung anda, usaha anda, di tempat negeri anda tinggal. Ya, Tuhan mengasihi anda. Ya, sentiasa mencari wajah Tuhan. Jalan Tuhan, ya, adalah sempurna dan waktunya adalah tepat. God bless you. Ya, berkati yang lain. Jika firman ini telah memberkati, menguatkan anda, meneguhkan anda, sharing kepada yang lain. Ya, sharing kepada yang lain. God bless you. Ya, Tuhan Yesus memberkati. Damai sejahtera Yesus di hati anda, di jiwa anda, dan di akal pikiran anda. Haleluya. Shalom. God bless you.